Inche nomonyamira, seito Nkitutu Masaba, noo tokorwa nomong'ina ase ayamo. Eria kabere, inche nakora egasi Nyamira iga iga, wakati wa the late Nyagarama, yeye ndiye alinipea kazi, nikafanya kama waziri wa fedha. Na inche tindi mwanasiasa, lakini rende nainche ngani nabo nkoba, tari bo? Ting'isaini. Bono buna omong'ina akoruga iga, anga naba nabantebia nantigere ekerogo lakini nkamotebia eke aisende mbuyande. Ee bono ntokorasirana egere lakini ataragenda rogoro aria atoe omonto ogocha gotobeka buna atobegete. Tari bo? Tabasa gototiga egetii igoro. Tabasa gotiga abanto batong'aine bakororekana rimo ekero amatanga amanene ararioka. Atoe omonto ogocha gotobeka, ogotoretera omogati, oretere abana baito sanitary towels, otoretera chitangi, tabasa gototiga chita chitaya igoro. Igo mama county, otaragania ekerogo ki'obogabana, ototebi na direction ki ogo tokorigereria. Egekogera eserekari asende mbuya embegete. Tingotenena iga ndakore egasi eye y'amache. Ngocha gocha nyore omong'ina Jerusha rende nere okorire chitamu chiaye ibere, na inche mbwatera ororo. Lakini ekerogo ki'obong'ina kero ki'omong'ina, inche ntaete otoe omonto. Nabanyagonsuguma nkebori, keri nekerogo ase bono inde, keri negeke, tinkobogoria kerokio. Eki kiao nare gocha gochera keri, lakini ase engencho gwatang'anire, naende ntosikaine, tiga ngotigere, inche bono ntige okore egasi, kaokore ki? Kaong'erere.